Ade azarütinü Bible character, Bible la zehba aning khürü dangchinü arühnü hütsüla nohlüm khyünung, akhudiba la, akhudiba Samuel 17 arüh 45 la, azaba David-nü Goliath te khyangdanü Tsingrangba nengla kohchehcho nengdang ihsanü ngun yuchinung. Nühnü ih nyüm, nohsheng tsu ko taza beba rore, ta hila nü nyüm, nühnü nyüm asiba akang liba, Israel Tsingrang nengla rore. Chenge Abüdongba-nü ih khehla jünung, ihnü nü kohnung ko nü ko tingnung. Ihnü nü kohnung ko Israel, ihnü Israel Tsingrang licho müdhenung. Aya! Ruth 1 arüh 16 la ihsanü Ruth yudsi mülacho nengdang yuchinung. Ite nü pehjünung tayo, ih nü yola wünung, nü khüte wünü ihsa hütsüla ronung, nü khüte linü ihsa hütsüla linung, nü nyitsarü tsü ih nyitsarü thsanung, nü Tsingrang tsü ih Tsingrang thsanung, nü khüte sonü ih hütsüla sünung, ko hütsüla ih müronung. Asücha khu apanü ihnü nü tenü zakhang, Abüdongba akhingchi amütsa tsü ih chah karoso. Esther 4 arüh 15 ko 16 la, Esther yangthsala te yudsi dangkhidangnangnü anyitsarü khümchocho nengdang ihsanü yuchinung. Wüng ko Susa la lirü Jihudarü atümung tsibülung ko kungnü ih shulüm dangkhidangnangjü. Nyümong asang romang asang tu tatsuyung. Ih ko ih kulilarüti tsü hütsüta nguchinung. Hütsüpü yuzingnü mümülange ihnü yangthsaba yang wünung. Hütsü nengdang ih sünge tu mütsa. Yukharü 16 arüh 28 ko 30 la Samson Tsingrangba chahnü tase thali chinglicho nengdang ihsanü yuchinung. Akohba Abüdongba, yanglilüm ih lümcheh, Tsingrangba, Filistinrünü ihnü hechebejichonga rüyangnung yanglilüm, khütubi, ih tase thali jü, ih Filistin yola süsoh, ya! Lipo 4 arüh 9 lanü 14 la, Abüdongba-nü Kain te tsingdhingcho ko Kain-nü lalingcho nengdang ihsanü yuchinung. Kain, nü ni Abel khülo? Ihnü mümüdhe, ih ih ni nyarü do. Nühnü hi tu nguchicho, nü ni shünü alih lanü ite züdeko, nü chokehchola ko, ko adela nühnü lu müthsanung. Nühnü abi müpsehde alihnü abi kaba nü ni shü tsü mütsako. Nühnü lu thsange alihnü tusü müchüro jünung. Nü limih la atsiki chah müliba atsi chüro thsanung. Abüdongba, hiba khingchi hi ih nengdang dirale, nühnü alih lanü ko, nü tenü ih ih pere, ih limih la atsiki chah müliba atsi chüro ko sünü ih ngunü ih müpsehnung. Künyangre, Tsingrangba-nü azarüti ko ayuchirüba müwajüng.